Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, uga beritandu kerina kekelengen kami, me sehat kerina, mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Bujur sikataken man Tuhan, jumpa ka kita mulihi i bas kesimpulen bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. E maka, sope langa sibengketi ku bas kesimpulen, mari lebe sipebulat ukurta, sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Terpuji dingen termulia Kam, o Tuhan Dibata kami. Meriah ukur kami, malem kel ate kami, Tuhan. I bas kami ndalani wari-wari kami, sebab min gia melala sereh si la bagi ukur, tapi ndauh buen belinen si bagi ukur kami. I jem igejapken kami tuhu-tuhu kal, uga gia sekali kegeluhen si reh man kami keleng ate Tuhan labo mobah. Bujur Tuhan, i bas kinirsadan i tengah jabu kerina anak-anakNdu, si enggo banci pulung i bas paksa enda guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Seh Kam me paksana kami ngaloken kesimpulen arah kataNdu, Kam si masu-masu kami kerina, gelah ngasup kami ngaloken kataNdu dingen mpegegehi kami kerina. Terpuji Kam, i bas gelar Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh ku ayat 24, Kata Dibata si enggo ndai iogeken kam i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. E maka, lanai iogeken kami i bas paksa enda kekelengen Tuhan. Kata Dibata si seh man banta erpalasken 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, maka temanta nina, "Ujilah lebe cikep si mehuli." Tema enda reh dingen seh man banta dalam rangka tahun 2020 enda, e me tahun IT, maka berngi enda pe mulihi ka kita ercakap kerna IT, uga ulih IT e nandangi kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan. 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh ku ayat 24 enda, e me sada bagin Kata Dibata si itulisken Rasul Paulus man perpulungen i Tesalonika. Perpulungen Tesalonika enda, e me perpulungen si Rasul Paulus mantekisa. Kenca ipantekina perpulungen Tesalonika, la ndekahsa arus itadingkenna perpulungen e, sebab lit pihak-pihak tertentu, khususna piga-piga kalak Jahudi si la senang nandangi pendahin pelayanen Rasul Paulus. Ianggapna maka Rasul Paulus e sebagai saingenna, sebab kenca kehadiren Rasul Paulus i Tesalonika, reh teremna kalak si ngikutken pengajaren si ituriken Rasul Paulus, termasuk pe kalak Jahudi si enggo ngaloken Dibata, tandaina Dibata arah aturen-aturen agama kalak Jahudi. Dungna bengket ku bas pengajaren, bergabung ku bas pengajaren si ipeseh Rasul Paulus. E maka, lawes me Rasul Paulus nadingken Tesalonika, iterusina dahin pelayanen ku Berea, e maka kenca seh ka ia ku perpulungen Tesalonika i kota Korinti, sentabi, seh ka ia i kota Korinti, jumpa ia ras Timotius. I je me ibegina berita kerna perpulungen Tesalonika enda. Si ibegina e me maka kepeken enggo melala kal pengajaren-pengajaren si lanai payo erpalasken pengajaren Kata Dibata si ndube si niajarken Rasul Paulus mengketi perpulungen i Tesalonika. Kedungenna melala perpulungen e si enggo terombang-ambing. Ergua pandia kerna kegeluhen kiniteken. Lanai paguh, lanai tetap kinitekenna nandangi Dibata erpalasken pengajaren si ndube ialokenna i bas Rasul Paulus nari. E maka lit ka si erbahanca masalah i bas perpulungen e, lit penungkunen, lit sada hal si erbahanca terjadi pemahaman si berbeda-beda i bas perpulungen, e me khususna kerna kerehen Tuhan Yesus. E maka, dalam rangka mpegegehi perpulungen gelah ola mobah ukurna nandangi Dibata, gelah ola ia terombang-ambing, amin gia melala pengajaren-pengajaren si bengket ku bas perpulungen, dingen uga ka arusna perpulungen guna bersikap, berperilaku i bas masa-masa penantian nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken, seh me Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda sada bagin. E maka, i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh ku ayat 24 ndai, lit piga-piga hal si ituriken Rasul Paulus guna mpegegehi dingen mpersingeti perpulungen i bas konteks situasi si enggo nde ituriken kami. E maka ibenaina si pemena e me i bas ayat 19 seh ku ayat 20. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Adi ioge kami i bas versi bahasa Indonesia nina bagenda, kekelengen Tuhan. Janganlah padamkan roh, jangan anggap rendah nubuat-nubuat ntah pe karunia-karunia roh. Janganlah padamkan roh. Kai ertina e? Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ate Rasul Paulus ngatakenca maka, ola min sempat Kesah Si Badia si enggo isuanken Dibata i bas dirinta, i bas pusuhta e, mate erkiteken sialoken pengajaren-pengajaren si lepak, sialoken pengajaren-pengajaren si labo erbahanca kita ndeher ras Dibata, si kedungenna mate Kesah Si Badia e, lanai bertumbuh, lanai berkembang Kesah Si Badia e i bas dirinta. Rasul Paulus ngatakenca maka kepeken banci Kesah Si Badia e mate adina pengajaren-pengajaren si la payo, si papak, biak-biak si la mehuli, si pebelin i bas kegeluhenta. Maka nina ndai, ola ambati, jangan padamkan roh. Jangan anggap rendah nubuat-nubuat. Nubuat-nubuat e adina sinen i bas 1 Korinti 12 seh 14, misalna, kekelengen Tuhan, i je siidah kai kin bentuk-bentuk karunia-karunia roh e. Termasuk pe i je keleng ate, termasuk pe i je lit kalak si beluh mpepalem kalak si pinakiten, beluh guna ernubuat bahasa roh, banci ka ia jadi sekalak pemimpin. Bage pe ras nubuat-nubuat si deban. Jangan anggap enteng, jangan anggap rendah e, nina Dibata. E maka, alu bage tentu perpulungen si nikelengi Tuhan, uga gelahna roh e, Kesah Si Badia e, ola sempat mate, padam semangat Kesah Si Badia e i bas dirinta, la banci lang, harus lalap gara alu uga carana mbangun hubungen si mehuli ras Tuhan. Lalap nge enda harus geluhta enda, perukurenta enda ipelimbarui Kesah Si Badia, gelah semakin hari bukan semakin padam, tapi semakin gara. Termasuk pe i bas paksa si genduari, kekelengen Tuhan. Min gia la kita banci pulung ras-ras guna ngaloken Kata Dibata arah kebaktin mingguta, arah PJJ-nta, arah PA kategorialta. Ola kal si pengadi nggargari Kata Dibata e. Sebab tendinta e butuh nakan. Bagi kulanta e butuh kal nakan pangan, tendinta e pe butuh kal ia nakan. Nakan pertendinta e kai? Kata Dibata. Kata Dibata. E maka, ula ermedu-medu, ola erbosan-bosan. Min gia kita harus secara online denga piga-piga paksa enda, mungkin ke depan pe piga-piga paksa dekah nari kita harus mbegiken Kata Dibata dengan cara si bagenda rupa. Ola ngadi, nggargari Kata Dibata i tengah jabu, berdoa, bernyanyi, bersekutu i tengah jabunta ras-ras. Gelahna ngasup kita lalap mpegeluhken Kesah Si Badia e, gara lalap Kesah Si Badia e i bas dirinta. La sempat pengajaren-pengajaren si papak e mpengaruhi kita. Erbahanca erguapan ndia kita nandangi Kata Dibata si selama enda enggo ibegiken kita. Si erbahanca kita meraguken kerna kuasa dingen keleng ate Dibata e nandangi kita. Tapi semakin hari, min gia bagenda situasinta, la ngkurangi kinitekenta man Tuhan, la ngkurangi semangatta ndalani kegeluhen, la ngkurangi keriahen kemalemen ateta ngerembakken diri ras Dibata. E si pemena. Si peduaken kekelengen Tuhan. Adi sinen i bas ayat 21, persinget Rasul Paulus si peduaken, "Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat." Enda me persinget Rasul Paulus. Sebab Rasul Paulus sadar betul bahwa uga lalana pengajaren-pengajaren si enggo bengket ku bas perpulungen ndai, adi la metenget, adi la perpulungen e hati-hati, maka banci jadi tadingkenna si mehuli dingen lakokenna si jahat. E maka, erkiteken melala kal nge pengajaren-pengajaren si bengket ku bas perpulungen ndai, subuk e kerna uga kerehen Yesus si pedua kaliken, si lit kalak ngatakenca enggo seh paksana. Tapi nina Rasul Paulus, "Tidak ada seorang pun yang tahu, sebab kerehen Anak Manusia e datang seperti pencuri di malam hari." E maka yang perlu kita lakukan adalah hati-hati, mempersiapkan diri, berjaga-jaga. Pengajaren-pengajaren tole si bengket ku bas perpulungen e, termasuk pe kerna kegeluhen i doni enda, kegeluhen i surga, kerna surga, kerna keselamaten, kerna kebayaken, kerna kesehaten, kerna kedamen, sukacita ras si debanna kerina. Kai pe si begindu e, kai pe si idahndu e, siksiki lebe, uji lebe, gargari lebe, perhatiken lebe. Nina Rasul Paulus, "Ola mis si begindu e, si idahndu e, mis alokenndu dingen ilakokenndu." Uga carana kita nguji kai si idah kita ras kai si begi kita e? Satu cuma caranya, kekelengen Tuhan. E me alat pengujina, e me Kata Dibata. Kata Dibata ngenca ngasup membedakan mana apai si mehuli, apai si ngena ate Tuhan, ras apai si la ngena ate Tuhan. Sebab i bas paksa si genduari enda, kekelengen Tuhan, sieteh sendiri maka kadang-kadang enggo mesera kal siakap membedakenca kai si begi kita e, kai si idah kita e. Seakan-akan itu semua adalah baik. Seakan-akan kerina e mehuli, kerina e maba kiniulin, kerina e tempa-tempa mengatasnamaken Tuhan. Tapi hati-hati, nina Rasul Paulus, ujilah lebe kai si begindu dingen kai si idahndu e. Uga carana, kekelengen Tuhan? Carana e me harus kita berhikmat. Harus lit Kata Dibata e, Kesah Si Badia e i bas dirinta, gelah ngasup kita membedakenca. Setipis kulit bawang pun perbedaenna, tapi adina kita berhikmat mindo kepentaren i bas Tuhan, pasti akan kita bisa membedakan mana yang seturut kehendak Tuhan, apai ras lang. Sekali pe setipis kulit bawang, Tuhan membantu kita untuk membedakannya. Sekali pe si la mehuli e akan dibungkus seindah, seluar biasa baik mungkin. Tapi Kata Dibata selalu memberikan kita kekuatan, kemampuan guna membedakenca. E maka, kekelengen Tuhan, hati-hati kita, mari kita berhikmat, sipindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita membedaken apai kang paksa si genduari enda, alu kecanggihen ilmu teknologi yang sangat luar biasa, siidah erbage-bage berita, siidah erbage-bage situasi kegeluhen, si erbahanca kita enggo ragu, si erbahanca kita kedungenna takut, mbiar, galau kita. E maka nina Tuhan, ola mis kai si begi kita e, kai si idah kita e, erbahanca kita terlena, erbahanca kita takut berlebihen. Tapi nina, "Ujilah kerina e erpalasken Kata Dibata." Kekelengen ni Tuhan. Uga kita carana membedakenca? Tentu. Adina kai si idah kita e, kai si begi kita e, untuk kemuliaan Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan, Dibata i je si termulia, maba kiniulin nandangi kegeluhen, e, cikep, terusken, lakoken. Tapi adina si idah kita e, si begi kita e, hanya untuk menyenangkan seseorang, mengatasnamakan Tuhan untuk kepentingan pribadi, ras si debanna kerina, si erbahanca kita mbiar, si erbahanca kita ergua pandia nandangi Dibata, si erbahanca kita mempertanyaken kuasa ras gegeh Dibata e i bas kegeluhenta, tadingken. Enda saja ia. Adina si idah kita e, si begi kita e, mpermuliaken Dibata, terpuji Dibata, terusken. Adina si idah kita e, si begi kita e, erbahanca nge kita ndauh sirang ras Dibata, erbahanca labo mehuli hubungenta ras kalak si deban, tadingken. E maka i bas raduken temanta sekali enda, "Ujilah lebe cikep si mehuli," nina temanta kekelengen Tuhan dalam rangka kecanggihan teknologi informasi si jadi genduari enda, selaku manusia si ibereken Dibata hikmat kepentaren, maka ibereken Dibata ilmu teknologi enda man banta arah manusia nciptakenca guna nampati kita i bas kita ndalani kegeluhenta, guna nampati memudahken kita i bas ndahiken pendahinta, bage pe mbangun hubungan si mehuli ras kalak, meningkatken ekonomi, meningkatken kinitekenta man Dibata, ape kang i bas paksa si genduari enda, i bas semakin mewabahna penyebaren COVID-19, kita lanai banci piga-piga paksa enda, mungkin ke depan pe piga-piga paksa dekah nari, la banci kita pulung ras-ras i bas rumah Tuhan, i bas kebaktin PJJ bage pe kategorialta, tapi puji Tuhan, Dibata mereken IT, erbage-bage bentuk kemudahen teknologi enda, subuk arah Facebook, subuk arah WA, Twitter, Instagram, bage pe ras si debanna, erbahanca kita banci tetap jumpa. Erbahanca tetap kita banci begiken Kata Dibata. Arah si lakoken kita i bas paksa si genduari enda. COVID-19 la banci membatasi kita guna jumpa ras Dibata, guna banci jadi berkat man teman-temanta, guna banci kita mpegegehi kalak si lit i sekelewetta, guna banci kita nampati kalak si deban, berbagi Kata Dibata, berbagi kepentaren, berbagi berkat si lit i bas kita i bas paksa si genduari, nampati temanta subuk arah pemeteh, subuk arah gegeh, subuk arah ekonomi, kita banci i bas paksa enda la membatasi. Kita tetap bisa menjadi berkat arah kecanggihen ilmu teknologi i bas paksa si genduari enda. E maka kekelengen Tuhan, tentu Dibata nuanken benih si mehuli arah ilmu teknologi enda, gelah kecanggihen teknologi enda banci sipakeken guna dahin-dahin si mehuli. Belajar di rumah, anak-anakta pe tetap banci ia belajar arah kecanggihen teknologi enda. Kita pe si memungkinken banci erdahin i rumah nari, kita bisa beribadah di dalam rumah kita. Tapi bagi bahan PJJ-nta minggu si lewat, Dibata nuanken benih si mehuli. Tapi di samping si e pe Iblis tetap ka nge nuanken sesa i bas kecanggihen ilmu teknologi enda. Melala ka nge hal-hal si la mehuli si lit i bas ilmu teknologi kecanggihenna enda. Adi la kita berhikmat, la kita banci membedakenca, la kita ngasup guna nilahisa. Melala banci ipakeken ka pe i bas fitur-fitur si lit enda guna ncedai hubungenta ras Dibata, guna ncedai hubungenta ras kalak si deban. Penyebaren hoaks, menyudutkan orang-orang tertentu, bage pe mbereken berita-berita si erbahanca kalak mbiar, berita-berita si bohong, ras si debanna kerina. E maka tentu Dibata tetap nge nuanken benih-benih, nuanken hal-hal yang baik arah teknologi enda, mari sipakeken. E maka min gia Iblis pe erdahin ka nge menabur benih-benih sesa i bas kecanggihen ilmu teknologi enda. Tapi kita selaku anak-anak Tuhan, ipegegehi dingen ipengasupken, mampu membedaken, mampu menahan diri kita, gelah la kita makeken kecanggihen teknologi enda guna hal-hal yang tidak baik, guna menyudutkan orang, guna menipu orang, bage pe ras hal-hal si debanna. Tapi mari pakeken teknologi enda tetap jadi berkat. Kita tetap bisa jadi berkat. Teknologi enda tidak membatasi kita untuk tetap menjadi berkat Tuhan nandangi sekelewetta. E maka sipeteluken i bas ayat 23 seh ku ayat 24 maka nina, Dibata me si mbereken kedamen. Dibata me si mbereken kejuah-juahen, si masu-masu, si njaga kawali kita, kesahta, tendinta, kulanta. Ertina kai kekelengen ni Tuhan? Kalak si makeken kata Dibata i bas kegeluhenna, dame me geluhna. Dibata me si jadi sekawalna. Meriah nge ukurna, sebab kai? Dia tidak memakaikan hal-hal negatif i bas kegeluhen enda, si erbahanca hubungenna ras kalak si deban tetap baik, hubungenna ras Dibata tetap baik. E maka meriah ukurna, malem atena, sehat ia, terpuji gelar Dibata i bas kegeluhenna. E maka, mari dagena kekelengen ni Tuhan. Enda me telu hal ndai si jadi kesimpulenta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda. E maka mari dagena rikutken bahan diskusinta enda ndai, kai banci silakoken i bas ndalanken tahun tema enda nina, si pemena lebe si arus silakoken e me hubungenta ras Dibata lebe sibangun. Adi enggo ngasup kita mbangun hubungen si mehuli ras Dibata, palasta enggo megegeh, tentu pemakaian teknologi informasi enda pe pasti hal-hal si mehuli sipakeken. Berbagi firman Tuhan, berbagi berkat, nampati kalak si deban, mpegegehi kalak si deban, ras si debanna kerina. Pendahinta pe lebih maksimal, anak-anakta pe lebih terarah, pengetahuanta pe tambah, kiniteken-ta pe reh gegehna man Tuhan Dibata. Tentu, adina bengket kita ku bas diskusinta si peduaken, turiken pengalamenndu i bas makekenca positif ras negatif nina, pasti kerina kita punya pengalaman pribadi lepas pribadi. Positifna pe pasti lit, negatifna pe pasti lit ka. E makana bahan PJJ-nta enda mpersingeti kita. Adina negatifna si pakaiken, la banci lang geluhta bas doni enda pe labo siakap meriah, labo lit dame, sebab temanta rubat ngenca melala. E terjeng doni denga, langa ka surga, lo datken kita. Tapi kalak si makaiken dengan cara positif, kalak si deban pe tersampat, Dibata pe termulia, ia pe, kita pe malem ateta. Maka mari dagena perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, secanggih-canggihnya cara kerja iblis nuanken benih-benih sesa. Tapi anak-anak Tuhan tidak akan pernah kecolongan. Nah, e maka mari dage kekelengen Tuhan, iogeken kami ka sada kuan-kuan tah pe i bas orang tuanta si adi nari nina, "Rimo mungkur i kuta Gerat, suanken i juma si abang-abang. Sendah tangkelen paksana kal berat, totoken wari pepagi menahang." Adina kita tetap rembak ras Tuhan Dibata. Tetap semangat kekelengenku, sehat-sehat kita kerina, jaga kiniteken, jaga ka kesehatan daging kula, tetap sipuji Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta, ola ermorah ate, ola tambahi ukur picet, cukuplah kesusahan hari ini, cukup untuk hari ini. Sebab wari si pepagi enggo ka nimai baginna, tapi tek kita bagi anak-anak Tuhan selalu adalah yang terbaik. Tuhan si masu-masu kita, selamat er-PJJ ras kita ertoto. Bujur man bandu Tuhan Dibata, i bas katandu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Pengasup dingen ipegegehkenndu kal kami, gelah Kesah Si Badia tetap ringan i bas diri kami, ipengasupken kami guna makeken kecanggihen teknologi informasi enda alu mehuli, tetap jadi berkat, tetap jadi pasu-pasu kami, mbangun hubungen si mehuli ras Dibata, bage pe mbangun si mehuli ras kalak si deban. Terpuji termulia Kam Tuhan, i bas paksa enda pe ersada toto kami man bandu. Ertoto kerna kekelengen kami, senina turang kami, Bapa Teresia Sembiring. Tuhan tetap si mpegegehken kekelengen kami enda, i bas ia sangana berjuang melawan sakit pinakitna. Berekenndu tetap semangat si mbaru, gegeh si mbaru. I bas Tuhan tek kami, ia akan dipulihkan, diberikan kekuatan, la kap lit si metahat i bas Kam. Raduken ras keluarga pe kerina ipegegehken Tuhan. Kekelengen kami, senina turang kami nande Rina beru Barus, i bas paksa enda pe sangana berjuang melawan sakit pinakit, ia iopname i rumah sakit i Pekanbaru. Tuhan si mbereken gegeh, kesehaten, bage pe semangat man bana. Kerina keluarga pe si ngarak-ngarak, Tuhan si mbereken gegeh dingen kesabaren. Enda me pengarapen kami, Tuhan, endesken kami kerina anak-anakNdu ku bas tanNdu, pemerintahen negara kami pe tetap kal iendesken kami man bandu, gelah wabah COVID-19 banci lampas erleka i bas kegeluhen kami nari. I bas gelar Yesus reh kami ngataken bujur. Amin.